Rāzangkahai miphu kachivali Khristawui sokhami zimiksho atam pung sāranu. Arui ithumna, ithum shimkhurli, chāwui shimkhurli ithum seihā sākhangarum kala ithum kakhum eina Varivarali pokhui kahai atam samphanghaira. Ithum aruila hunnakha Varivarawui tui nganāngarumsa. Rimeikapta ina seihā sāke. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, narao ithumwui mirin hiya kachungkha theikhuihailala theishingkakhui maleimana. Kha Proho nawui Manglā Kathara china ithumli tamchithei kahai atam tharan, mathingmeikharda theishapra. Narao ithumli Manglā Katharana tamchitheimilu. Mikumo ithumwui chukkhamaja, ithumwui hotkhanā hi eina maninglaga, mathingrik eina nawui tuina tamchitheimilu da seihā kasāna. Rāzangkahaiya nawui naongarā saikorali sokhami pung atam sāngasakmilu, Jishu mingli kapona. Amen. Arui Varivarawui tui ithumna hunnakha yangngarumra. Tailāk eina, aja ishi Mumbai li khalei Tangkhulnao mang maningla, kha Tangkhul hupvana Varivarali kakhum eina seihā kasā zimikshona. Pung atam hili ithum katongana ngarumlaga Varivarali pokhuihaira. Aruila ithum latluida yangtāngai. Ithumna arui yangki kaji hi, The Effect of Sin and Forgiveness kajili ithum tuingai. Morei sākahai atam tharan, morei hina khi ithumli haimikhala jiakha, ithumli guilt, nguihaira, yonhaira chiwui khangachee, kala ithumli ningkachot hi haimi kajina wo. Nguihaira, yonhaira kaji hi ithumli khiwui vang eina haihaokhala, ithumwui ningli zanghaokhala jiakha, Varivarana ithumli semkhami atam tharan, ithumli semkhami mang maningla, hithāda sāra kho kaji hi ana ningmi kahai. Kala Varivarawui tui manganāla ithumna zatkahai atam tharan, ithumwui ningli guilt kaji hi rāzang ji. Varivarawui kahāng manganāthura jiakha ithumli morei ji, morei kaji hi Varivarawui kahāng makhanganā. Morei sāhaira jiakha kathālaga ithumli ningkachot, ningkharak kakhanang chi rāzang kahaina. Hi khi eina shimitrakhala jiakha, khangatei khikhana shimitmi kapai maleimana. Hiya Jishu Khristawui longtākahai asheena shimitki. Chiwui vang eina aja ithumna guilt, aja ithumli moreina khanong ngasakda khalei hi ithum teokha yangra. Arui hili Psalm 32 kapā atam tharan, Varivarawui rao Davidna kachangkhatta morei pheokhamiwui ringkaphā, morei hi tharkakhuiwui ringkaphā hi ana hili phongshokda leida. How blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Kala verse 2 li, how blessed is the man to whom the Lord does not impute iniquity, and in whose spirit there is no deceit. Kachangkhatta morei pheomi kahaiya, morei phukhammi kahaiya, tharmi kahaiya, kala morei sālala na morei sāya kaji hi ithumli maphenluila, khayon maphenla ithumli tharmi kahai kaji hi, kachikathā mi akhana pheokhami samphang kahai, tharmi kahai experience kasābingna chiwui ringkaphā chi kachangkhatta experience sālaga Varivarali masotmi kaji, Varivarali ningkashi phongshok kaji. Kha pheokhami, ithumli tharkhami experience masārang kaji mi khipānakha hiwui ringkaphā hi matheirarmana, maphongshokrarmana. Kha Davidna kachangkhatta ali pheokhami atam tharan, ya, pheomi kahai mibing hiya kayākha ringphā do. Kala tharmilaga ning chingri kahai, ithumwui guiltiness maleilākla, ningtākhok eina ringphālāk eina Varivarawui mangāli ithumna okthuishapda khalei hi kayākha ringphākhala kaji hi Varivarawui raona phongkashok atam tharan, ithum katongali machukkhui ngasaka. Aja church li, ithum hāngkaphatwui, kala ning khangateiwui pheomi khangarok khararchan kachungkha masāthurakha, problem hi ithum church morei makasā vang maningmana. Mikumo okthuida leihaoda morei sāshon jina. Nala morei sā, ila morei sā, ithum hi morei alungli leihaoda moreiva sāshon jina. Kha kachikathā mibingna Varivarali theishingkakhui atam tharan, church li genuine sālāk eina Varivarali theilaga Varivarali ngacheeda okthuida khaleibingva, ning ngateilaga hāngphatlaga, Varivarali ning ngatei kala church li ithum ning ngateingaroklaga pheomi khangarokwui acham hiwui khararchan ithum shāki kajina. Jishuna khi hānglaga, nathumna iwui athishurda jiakha, kateowa nao, naoshinaowui ning thāda sālu, maramva naoshinaobingwui ning hiya maringphāngarok leilala tharkhui mamān, hāngphatkhuingaroklaga, ningli chikha karum maleilāka ringphālāk eina pamngarumshon kajina. Kha aja mi kachungkhana Vareshi kasā hi naoshinaowui ning thāda Vareshi masāngaimana. Ithumna Vareshi sāda khalei chuilāk eina ithum hi cover sālaga kaja, iwui khayon khamāng hi, iwui khalāng hi cover up sālaga miwui mangāli tharkakhui kala Varivara mangāli tharkakhui maleila okthui kahai de. Chieina aja kachangkhat kashenga, genuine sālāk kahai naoshinao kathā, chikathā Vareshi kachungkha ithum produce masākharar hi, hi church wui ithumwui khavātna. Chieina Varivarali ning ngateilaga hāngphatkakhui tharkakhui kajiya ithum mi kachivawuina. Aja ithumna kazāt kashi vang seihāla kachungkha sāhaira. Hiwuila, chiwuila da ithum kachungkha pohaira. Kha khamataiva ithumna khikhala jiakha, ithumli Varivarana khiwui vang eina hikathā kachot atam hi rāngasak kaji, kala hikathā atamli ithumwui morei hāngphatkhuilaga tharkakhui atam ngasāngasakngaila kaji ithum Varivarali ithum mi avuna ngahānki atamna wo. Laga aja tharkakhui pheokhamiwui ringkaphā chingri kahai ithum samphangkhavai hotnara. Hili Varivarawui rao Davidna hāngda khalei hi, ya, ringphāna kasang de. Ili pheokhamiwui experience kasā hi, hili langmeida ringkaphā khavai maleimanei da ana hāngda lei. Langmeida ithumwui khayon khalāng chi ithumwuili impute masāmanei. Sorry. Ithumwuili masangmanei kaji ana hili hānghaida lei de. Chieina ara hili ithumna yangki kajili rimeikapta, the effects of sin. Morei sākahai atam tharan ithumli hina khi sāchingasak, kala hiwui athei hi khi mamei kaji ithumna kateo yangra. Verse 3 li khi hāngra kha, "When I kept silent about my sin, my body wasted away through my groaning all day long." Laga verse 4 li tākha, "For day and night your hand was heavy upon me. My vitality was drained away as with the fever heat of summer." Selah. Davidna hili hāngda khalei kathāla kha, ina morei thumkahai atam tharan, ina iwui morei hi mahāngphatlaga saikapam kahai atam tharan, kachot chi hāngkhavai maleimanei. Varivarawui pāng theikhalei chi iwui tungli parkahai thāda kaji ana hāngni wo. Yangra, David hi morei sā kaji de. Aja ithumla morei sā de. Morei sāi kha Varivarawui rao Davidna ithumwui ngachaili khangatei khikhala da kha, Varivarawui rao Davidna ava Varivarawui wuklungli ngaraichāda tharkhui mamānlaga kharing mirin wo. Ithum kachungkhana kha arui hiwui, hili ithumna kapā atam tharan, Davidna atam kashikha vang Varivarawui eina tāthui kahai chi experience ana share kasāna, chi ithumna yangngarumki ni. Ana awui morei chi thumtit kahai de. Morei chi mahānglaga saikapam kahai de. Yang, moreina, Davidna awui morei chi, morei sāi thālala, yaruili mahāngla ana thāda saikapam kahaina wo. Kept silent about his sin. Awui morei chi sāhaira kaji hi yaruili mahāngngaimada, matheingaimada ana ngathumda pamkahai. Khi morei sā ana, ithumna 2 Samuel chapter 11 li kapā atam tharan, awui sipai akhava Joabna thānlaga Ammonnaobingli rai sāda, Yang eina ngarar leilaga, ana raipamli mavāmana, shimli pamlaga, Bathshebali theilaga, awui khamathang khamarangwui vang eina ana adultery, ali ngasopi kahai, morei sākahai de. Chieina ara awui morei chi cover up sākhavai da ana kapiklaga, kala agaharali, apreivali ana ngasopi haira chi matheikhavai agaharali honglaga deceive sākhavai sāde. Ana ngasopi haira, naova David eina Bathshebawui nao kahaira. Kha thālala nao chi awui maningmana, agaharawuina chi vairanu kajiwui vang eina ana scheme, ana plan semlaga hong de. Kha Varivarali katheiya awungali khayākashi shipai Uriah ngasākahai vang ana chili apreivali mangasopila pamthui kahai vang, tatuida ali raipamli chihovālaga, chakshimeikap kaja apamli chihovālaga, agaharali thingasak kahai de. Ara, chithāda ana phokaphā sāhaira, kapik haira, minam haira, laga sāla sāthat haira. Laga ara chiwui thili kathā jiakha, awui morei hi a machukmachingaili de. Morei machukmachingaili. Awui morei hi athum tit hailaga, ningli machukmachingaili de. Ithum mikumowui mirin hili, thāda ningchukli, ithumwui ningli, ithumwui kuingatok hili, akap part kachungkha lei kajina wo. Hiwui ngachai hili section akhava, ithumna sākahai morei katonga chiwui memory chi. Kaikhava ithumwui achievement, ithumna kaphā sākahai chili, ngasotnaobingna, mibingna masotmilaga, sotkhamasāwui. Kaikhaliva, ithumwui kaphā, kashi, ngatei ngatāda lei wo. Kha hiwui ngachaili matailāk eina arui hi hāngda khalei hi morei, morei sākahai. Ithumna morei sālaga, minamlaga mi sāthat kahai, hikathā ningchuk hi ithum khipākha machukmachingailaga sāi kapam kajina wo. Laga hi maphaninglāklui khavai ithumna hotnāsa. Chieina mi kaikhana athumwui failure, athumwui khangachān morei sākahai chi maphaningung khavai da apong kachungkha eina sālaga ya, chi ningli rāzanghai kachot haida athum hi mapi mapampai, restless sālaga ningli khananglaga chotlaga, ithumna kakhano atam tharan chi malai khavai da kaikhana zammanglaga malai khavai. Awui ning hi chikathā otsak china khangatei activity na occupy sālaga, kachangkhat seriousness sālāk kahai Varivarana sangmi kahai ali guiltiness pa chi ashimān khavai hotnā kati. Ari shailaga, kala ngasotnaobingli ngayurlaga, ithumwui ning occupy sālaga, kachangkhat kachukwui sense unglaga, Varivarali ning khangatei ot hi masākhangai vang, mi kachungkhana da hotnā kati. Leikashi ngarābing, nana sākahai morei, na machukngai, kha mamachukngai. Nana sākahai morei china phaninglaga kachangkhat admit sākha masā. Davidna chi admit masāla pam kajina wo. Problem chi china wo. Aja Vareshi kachungkhawui mirinlila secret sins. Nana sākahai morei, ithumna sākahai morei hi mili khipākha machitheingai. Na khalattala machukmachingaimana, na preivalila matheingasakngaimana, naongarāla mahāngngaimana, kala thumtit hailaga pamda khalei. Kala na khalatta athang kahāng thāda admit masāngaila pamda khalei. Ithumwui mirinli kachungkha leilei. Na morei makasā vang maningkho, na admit makasā vang. The only problem is you don't admit it. Laga na Varivarali mahāngphat, ning mangateila, chiwui kachot chi khānglaga pamda khaleina chi mamalaipai. Ithum mikumowui morei ngatei ngatei. Kaikhana kakapik khakhayangwui, ngachee haida kapik kaji. Maningakha deliberately kapik kaji. Kaikhana suikhangasaiwui pornography mayangran suikhangaruibingwui amui yanglaga ithum mathangkhuilaga phasāli malao kangasaklaga morei kasā. Sexual sin, yaron ngalāngwui ngaroklaga, kala prei gaharwui ngaroklaga leida khalei, kayākha leida leira. Khali kashiwui, nana miwuili Ot mavāli sālala nawui otpamli pheisāli da leila? Nawui otpamli atamli da leila? Opportunity li da leila? Khalina chi. Teida khali. Nawui lairikli file mina semkahai li da leila? Chi khalina chi. Kakapik, khamang kazāwui mirin, kakhawui bitterness, ngasotnaoli, shimkhur mili, chinaongarābingli mapheomila, thāda kakhawui ning haishon kaji. Chi moreilākte. Kaikhana nao sākatāwui morei. Kachungkhala hikathā morei. Hiwui kakhanang kachot kachāng hi phunglaga, ngasheilaga arui leite. Kha machukmajāngai chi. Nawui mirinli nana yaronnao sāda leilaga nana morei sākahai chi machukmajāngaite. Ngalānao sāda leilaga nana okthui maphākahai machukmajāngaite. Chiwui vang eina kashak eina hi machukmajākhavai da, mina chiwui topic matui khaleoda nawui khanā hi sākham kahai. Chiwui maram rākhaleoda na hi interesting masālui kajina. Chikathā khararchan sāphok haira jiakha kazangna mazangngailui kajina. Maram khiwui vang khala jiakha, na morei chi malaikhavai sā, ning ngateikhavai. Ili shanao akhana, preinao akhana phone sālaga khararchan sāi. Ya, Pastor, a hi ara rālāk haira, naongarā, yaron ngalā kaphā serhaira. Ana achālakha ngalānao sāda leilaga thuipapoplaga morei sākahai, kasāng kakhanglaga rākahaina. Ana khi hāngkhala jiakha, ana nganuilakha thuipapop atamli awui boyfriend hili phasā ngarumhaowa jiko. Laga ara kathākhala jiakha, nao karot kahai eina, ya, nganuifui kathāda sāhaosi khala hipa ya, da ana doctor li vāsāda kahaina. Zingkum kasāngkha rāhaira. Zingkum makathum rāhaira. Kathālala chiwui khangashei chi awui ningli leishon kajina wo. Ya. Thāda chiwui maram kateowa hānghailaga awuili chi leihaida thāda ningli khangashei lei. Kathālala mi mahāngshokla thāda hiran kharāshung haida. Kha maybe after 30 years, ya, Pastor, hipa hi ili ngasheina haira, ili chotna haira. I yonhaira, i nguihaira. Varivarali seihā kasā ngachonmilu da ini seihā sāngarumkhui. Nawui atam nganuilakha nana nao sāda kahai, yaronnaoli phophā kahai. Aja ithumwui ngachaili kayākha sangli to, leikashi ngarābing. Khararchan hi nganālaga nana, as, a hi aning kakachai da phaningsālapai. Nawuilila iwuilila chikathā problem lei kho. Phokkaphāwui, kakapikwui, kakhā ningchuk khamachiwui, khamang kazāwui, hikathā hi nava matharkhuila aruila ngathumlaga pamda khalei, ngathumda khalei mibing chiya maringphāngayaomana. Kha Varivarawui tuina hāngda khalei pava, chikathā tharkhuilaga, mashungkhuilaga kharing atam tharan, awui ning ringphālāk kahai ngavengkong kahai chi samphanga kaji hi Davidna, Varivarawui raona hāngda khalei de. Ngavengkong kahai samkaphang kaji hi. Davidwui thāda morei thumda khalei ithum kayākhana aja chotlaga ngasheilaga leilila jina. Nathum khalattali admit la masāngaimana, ithum khalattali admit la masāngaimana. Milila matheingasakngaimana. Chiwui vang eina yangkharā atamli na hi phāna da, morei makasā thāda theikajila. Mina yangkharāliva, nawuili khangui maleilāk kasā thāda theikajila. Kha Varivarana yangzanglaga alungwui alungli nawuili theida khalei chi, chi Varivarana. Chiwui vang eina na ringkaphāla maleila, hiran kharai aruila ringphākhavai mahotnālākda khalei kho. Athangwui shanao pava china zingkum thumrā shikha thili ning rāngateilaga, seihā sākhui kahai atam tharan ngavengkong eina thuikahai de. Kayākha ringphā do. Davidna kasāikha awui morei chi mahāngla thumpam kahai chiwui vang eina chiwui khangashei chiwui kachot chi kayākha khala kaji ithumna theira. Hina ali Davidna khi hānglaga, "My bones wasted away through my groaning all day long. For day and night your hand was heavy upon me. Ana Psalm 38 li kapā atam tharan, Psalm 38 li, ina verses 1 to 8 pātara. Hili Davidna Varivarali ngakaolaga seihā kasā samphangda lei de. O Lord, rebuke me not in your wrath, and chasten me not in your burning anger. For your arrows have sunk deep into me, and your hand was pressed down on me. Varivarawui malung khavātwui malā thing china awui mathik rāzang kahai, kapsi kahai chi ana feel sāki de. Nawui malung khavātwui malā thing chi iwuili rāzanghaira kho. Nawui pāngthei kharei china iwui kuitungli parlaga ritnahaira kho kaji hi Psalm 38 li ana azingli pākha, "There is no soundness in my flesh. Because of your indignation, there is no health in my bones because of my sin. For my iniquities are gone over my head. As a heavy burden, they weigh too much for me." Ritnahaira kho iwui vang. My wounds grow foul and fester. Because of my folly, I am bent over and greatly bowed down. I go mourning all day long. 7 and 8 li. For my loins are filled with burning, and there is no soundness in my flesh. I am benumbed and badly crushed. I groan because of the agitation of my heart. Ningli kachot khangasheina meina kachui thāda, ali chotthāda ngashunda ngayāla mapipai mapampaimana kaji hi Varewui rao Davidna kapikahai. Aja hi ithumna kachangkhat leida leida. Ithumna sākahai morei ithumli hon sā jikho. Davidna hili ana morei thumkahai atam tharan awui phasāli, awui ningli chotda khalei, ngashei ngasakda khalei, khanang ngasakda khalei chi ana describe sāsino. Kazingram khavā makhavā, meifa khavā makhavā china question ngatei hāngkahaina. Kha hili pamda leilakhala, ningli chothaida, khananghaida kaji chi ana hili sāda ana explain sāna. Ithum Davidwui thāda ngasheilaga chotda khalei maleilākda to. Achālakha yaron ngalālaga sākahai moreila pai. Preigaharlaga sākahai moreila pai. Yaron ngalā arui sāda khaleila pai. Morei sālaga thumda khalei atam tharan, Varewui ngashei kachot hi rāda. Ithumna morei mahāngkaphat atam tharan, morei mahāngkaphat atam tharan, morei thumlaga khalei atam tharan, hina ithumli khi shokngasakla jiakha, depression, ningli chotlaga ning khananglaga ning kazat. Sleepless night, machuklaga mapipaimada ngareishok, ngareizang, ngareishok, ngareizanglaga mapipai kaji hi moreina da leikashi ngarābing. Moreina lākda. Physical illness, problems on the job and at home. Phasāli kakhanang kasā, maningakha otpamli ningrak kahai, ot masāpaithu kaji. Kala shimli problem lei kaji. Khiwui vang do, ning makhangatei mibing chi. Leikashi ngarābing, mapiphupaimana. Ina hiwui khararchan hi ridala hānghaira. Naoshinao khani hi, ani zarpa ani hi, amei apa hili, awuili mithai lei jino, chocolate kachungkha lei jino. Chieina azarva hili marble tarākha lei jino. Chieina ara ani hi, ya, amei, nawui mithai chili zangngai. Iwui mithai hi ina nali mihao. Laga nawui marble chili, ini marble eina mithai hi ngathāsa da hāngrok kaji ko. Ei, da chieina ara amei apa china awui mithai katonga chi khuirālaga rāmihaira. Azar china awui marble chi mathānhaida ana khangayarda milaga ngayarda thumngahaina wo. Laga ara, ashāmeiva ringphālāk eina marble chi khuida ngareo thuihaira. Achara chi ngayā ungpilaga, mapivāthumana jikho. Khiwuivang khala jiakha, awui ningli machukthai kajina. Khi machuk khala jiakha, ta ishāmeiva ili awui mithai chi miser ka mamiser khala chang. Ana awui marble ngayarthum kahai chi, awui ningli guiltiness leihaoda, mila kapik haida kaji hi guiltiness leida. Yaron ngalālaga, ngalānaobingli phophā zathaiakha, preivali ningmaong zāra jida. Ngalā sāda leilaga, suingarui haiakha, agaharla huida ungkha ningmaongki jida. Khiwuivang, nawuili guiltiness leilaga, nawui morei china nali haunt sālaga, milila ningmaong ngasak chi rāsang jida. Hi ithum mamalaipaimako. Kakhanang kakazā katonga hi moreiwui eina rākashok maningmana. Thālala, kaikhava ithumwui moreiwui vang eina rākashok leikapai. For example, ithumwui AIDS, HIV kazāda khalei ithum phasā ngarumngarok, kaikhava accidentally hospital li syringe kathā ngaronlaga zangthui kahai leisālapai. Blood transfuse kasāli zanghai sālapai. Kha thālala, kaikhava ana suingarui haida, ari shichin haida, shichinrum haida, man ngakhui chungkha leiwo. Kha otpamli ot sālaga, akhavābingli ngasotnaobingli machāngarok chi hi, hila morei thumkahaiwui, morei thumkahaiwui, Varivarali mahāngkaphatwui khutamna da hāngdalei kho. Ithum ningshāra. Shimli preigaharni, chinaongarā nganāngarok khalei hairakha, morei mahāngkaphatwui kho. Shimkhurli chinaongarā ringphālāk eina saohaha manulaga pamkhangarok hi kayākha aman ngasak to. Hi ningchāng kachina. Leishiri eina otram khangatha, church li, shimkhurli, ramli thāda kapam hi Varivarawui ningkachāng, Varivarawui kakahaolāk. Ithum morei thumhailaga pamakha hiwui ringkaphā chi maleilākmara. Kachikathā nawui shimli depress sākahai mi leiakha, ithum ngachonmilaga tharkhui khangarokki apong hi khuirākhavai sāra. Kakhaneli, Davidna awui morei ning khangatei ithumna samphanga. The confession of sin. Ithumna morei thumhaira jiakha, chiwui zakkashi kachungkha rākho. Kha verse 5a li khi hānglaga, "I acknowledge my sin to you, and my iniquity I did not hide. I said, 'I will confess my transgressions to the Lord.'" Ya, Varivara, i morei sāhaida, i morei sālāk haida da ana acknowledge sālaga, iwui morei sākahai katonga chi ina hāngphatra, ina kachangkhatta hāngphatra, i mangathumluimara da ana commitment khuilaga, ana pheikar khuikahai atam tharan Varivarana mathang mathang ngachonmilaga victory sangmida. Chikathā atam tharan Varivarawui ngachonkhami rālaga mathang mathang yuingasak china wo. Davidna ning khangatei hi, hina kachangkhatta awui vang mirin kathar akha khuirālaga, Avā Varivarawui pamli seihā sākhuihaira, tharkhuihaira, kala yarui katongawui mangāli ngathumlaga ana awunga sāda, moreiva sā, phophā, mila sāthathaira, kapik yanglaga ana wungpamkhongli pamlaga leida khalei, khipānakha mahāngrar jida. Awui shipai akhava Joab thei, khikhala khalei haira kajiva. Kathālala, khamor makhalapreng, khamor mamakāreng jida, maramva awunga pangshap khalei mi sāhaida. Aja akhava pangshap khalei mi kachungkhala hikathāli ringda khalei zangda lei. Shimkhurli avāvana, avana morei sālala naongarābing khamor makhalapreng, khamor mamakāreng kaji zangda lei kho. Khiwuivang khala pangshap leihaida. Kha Varivarana hāngda khalei, Varivarawuili ning khangatei kaji maningakha, kha awui marān, Nathan marānna, ithumna 2 Samuel chapter 12 wui patāshungakha 13 li katā atam tharan ana hāngphathuida. Nathan marānna khararchan rāhānglaga, David, na morei sāhaira, na miwui preiva ngapaithuihaira kaji ana chānjam tui eina khararchan rāhānglaga, phaning khangasak atam tharan ana, ya, Varivara i nguihaira, Varivara i nguihaira kaji ana ning ngatei kajida. Leikashi ngarābing, Hirankha, hirankha nana khāngda rāsālala, aja Nathan marānna Davidli rākahāng, 2 Samuel 12 li rākahāng, "Hey, na morei sāhaira, na miwui preivali phaphāhaira. Na miwui naongalāvali nana maishingasak haira. Na miwui otli haira," da ithumli matuimida leiakha, response kasā hili langkhamei maleimana. Aja ithum kachangkhatta Varivarali mikasang important sālu. Davidna kum akha kanai kakhāng chi, awui khangashei kachot kachāng chi ana khāngno. Varivarali nganailāk eina zatda nganuilakha eina ana yahomphungli yao homda rarkakā atam tharan, Varivarali ngayurlaga thingkhurli lungkhurli pizatlala, Varivarawui presence leilaga khangacheela maleimana, ringphālāk kahai chingri kahai chi ana experience sālaga zatra te. Varivarali nganailāk eina kazat mi akhana kum akha Varivarawui eina tāthui kahai kaji kayākha chotmarao do, kayākha ringshimarao do. Shaiphā han shailala, pet ringphāmeikap kaji tungli pisālala, ringphāmaraola kajina. Kha ana ning khangatei atam tharan, ana hāngkaphat atam tharan, kachangkhatta awuili guiltiness leida khalei, kachot kachāng chi Varivarana khāngthui kahai atam tharan, awui phasā khangasheila kachotla khuithuihaowa jikho, leikashi ngarābing. Ithum kachangkhatta pheikar akhamang khuisi kaja, Varivarana ngachonmiki kajina ko. Nana morei sāhailaga, thumhaida kasāng kakhāng rālaga, Varivarali nana naolāk eina phaningkhuilaga hāngkaphat atam tharan, Varivarana pheomi kahai maphaninglāk to. Chiwui experience maleilākta to. Kachangkhatta leisi kaja, nali Varivarana pheokhami atam tharan na kayākha ringphākhala, na kayākha ringphākhala jina. Varivarali ning ngateikhuilaga hāngkaphat atam tharan, ringkaphā chi ina experience kasā sang. Ot kharitta otphun ngavāta kahai thāda, leikashi ngarābing, aja hi ithum tong ngahānki kajina ko. Aja kachikathā mi kaikhava adultery, extramarital affair leisālapai. Khiwuivang khala matheimana. Nawui otpamli preinao akhana nali reoshonhaida, nali reoshonhaida na hi upai maleimada, kala makhāngrarmada thangkhavā awui shimli vālaga, angasopi kahai, morei sākahai. Laga ara nawui ningli chothaida ara, nguihaira, yonhaira kachi nana phaningunglaga, ya, i nguihaira, na khalatta lei mapheomirar. Kha na preivana theihaosi kaja, kathāra to. Iwui shimkhurna theihaosi kathāra to. Iwui shimkhur kaihaoda, ngayānghaoda. I preiva inaongarā zatthuihaiakha i hi kathāra chi, khangacheeva lei kaji. Chiwui vang eina thumlaga mahāngphatlaga sāngkha zatra chi. Thālala nawui alungwui alungli Varivarawui presence chi maleipaithu kathā, ngashishonlaga vākhāngda khaleina wo. Leikashi ngarābing, Varivarawuili rālaga, Varivarawuili hāngphatra. Kala na preivali, ya, i preiva, i nguilāk haira, i yonlāk haira, i hithāda sākahaina wo, ungkahāng atamli, khi ringphāra, maringphālākmara. Maringphālākmara. Ngasheilākda kathālala, nana nawui katonga chi pour out ungkasā atam tharan na preiva china, i gahara, nana sākahai iwui vang kachangkhat hurt sāko. Nana ili kachipat, nana ili maleishida mibingli thāda zatthuikahai, i maringphāmakho kachi awui katonga pour out sāra. Kathālala, nana chi hāngkhuilaga, ana pheomida, nani okthui khavā chili langkhamei khi lei kajina. Chili langkhamei khi lei, chili ngavengkong kahai chi samphangki kajina. Pheokhami, chukhami kaji hi. Ngalānao akha, yaronnao china nali, yaronnao china nali hoshonhaida, thangkachida nali suichinghaida, ithumna Josephwui khararchan, Potiphar preivana suiching kachingvai. Yaronnao kaikhava ngalānaobingli, ya, cho nawui phasā milu. Laga phasā milu kaji hi pokse. Mamiakha na ili maleishimana. Na ili maleishimana kaji hi ngavāda kaikha. Pressure chili mararmada tāzangkahai leisālapai. Kha thālala ya, aja ithumna rāki kaja hāngphatkhuilaga, Varivarāwuili mashungkhuilaga, avāvali seihā sāmingasaklaga, tharkakhui mirinli kharing chili malāngmakho leikashi ngarābing. Ngavengkong kahai chi. Kachikathā mina church hi khayak ngasak kahai, church li, Varivarāli Khristali maishi ngasak kahai leiakha, nana ngathumda kachangkhatta cover up sākhavai kasāngkhava zathai sālapai. Nana nguikahai chi mina matheikhavai excuses kachungkha khuilaga, kha thālala chiwui maramli unglaga, nana audit, church audit kasāli paisa kapikta thumkahai, maningakhala paisa church wui ot kasāli nana katei zākahai leisākha, chiwui maram kharā atamli nana ngasheishon, ngasheishon kha thālala, yang maphongshokngaimada, nawui pride china, iwui ego nao china ithumli tuknar kahai de. Kha nawui ningli chot, chot, chotda kachi otphun chi phunglaga zatki de. Sharanna katheng, sharanna shokkai da Davidna hāng chi. Ya. Ithum chi leilala thāda, ithumwui ningli kachangkhatta ngacheikhuira, ngateikhuira kachi ning maphaningla zatthui kahai. Leikashi ngarābing, khayak sālapai. Ya, i nguihaira, i yonhaira, i hili pheomilu kaji hi church wui kathānabingli seihā sākhanang. Tharkakhui atam tharan, hunna kachili khayak sālala china nawui, nana arui kakhayak china nawui naodawui testimony sāki. Nali mibingna mataimeikhar shitsangki. Maramva, nana kakapik chi nguihaira da hāngphat kahai atam tharan, nali mina mataimeikhar shitsangki kajina chi ithum mamalaipaimako, leikashi ngarābing. Kakathumali, the forgiveness of sin. Varivarāna morei pheokhami wui maramli. Psalm 32 wui 5, 6, 7 china pā, 5b wuina. And you forgave the guilt of my sin, Selah. Therefore, let everyone who is godly pray to you in a time when you may be found. Surely, in a flood of great waters, they will not reach him. Seventhly, you are my hiding place. You preserve me from trouble. You surround me with songs of deliverance. Leikashi ngarābing, Varivarāwuili nguihaira da kazang atam tharan Varivarāna pheokhami kachangkhatta Davidna experience sālaga phana de. Varivarāwui pheokhami achāmang maningmako, aruilako. Varivarā hiya ithumli ya pheomingailāk eina ngarailaga, aruila nguida khalei, chotda khalei, nana phungda khalei chi, namang nathumna maphunglu, rālu, kaji hi de. Varivarāva ya, aja ithumli ana parda khalei kharit hi khuithuimihaoki kaji hi sakna khikha maleimana. Kha problem va, na ina hāngphatlaga ning mangateili khala kaji hi. Naongarāli avāvana discipline kasā atam tharan, naongarāwui ning khangachei, ning khangatei chi ningchāng kajina wo. Khipākha chi avāvana normal awui ning chi, kuingatok chi, pera maleiakha, zamna arina control masāthurakha, avāvana naongarāli rekkharekngai, ngashei ngasakngai, chot ngasakngai chi maleilākmana. Kha leikashiwui vang eina machinlaga discipline kasāna wo. Avāva ngarāna naongarāli discipline kasāda, Varivarāna ithumli discipline kasā atam tharan ithum nguihaira, yonhaira da hāngkaphat hi Varivarāna ningchānglāk jiko. Aja ithumwui vang pheomi kathei, pheomi khangaiya Varivarā leida khalei hi kayākha ningshimi do. Ithum thāda kala mamahaimala, maringphāmala. Ithumli pheomingailāk eina leida khalei hi, ithumna hi opportunity khuilaga Varivarāli mahāngphatsila. Atam kasāngkhamei ithumna, ya, Varivarāwui mangāli ithumna promise la sā, laga ungla mungshung ngasak makaila kaihao. Varivarāwui otli ithumna sakta makakhui vang, Varivarāli manashi kahai. Varivarāwui tuili ithumna sakta makakhui vang, ithumna Varivarāli chipat kahai. Langmeida Varivarāwui naongarābing, Varivarāwui otram khangathābingli, Varivarāwui Vareshi, Varivarānaobing ithum akha eina akha chipat ngarok kahai. Church wui otli ithumna makhao ngasak kahai. Tharzarina haiki kaji chi. Maningakhalala, Varivarāli ithumna mahengsangla nateng kahai kayākha leida lei. Hi ithum, Varivarā, i nguihaira, i yonhaira da kazang atam tharan, Varivarana ithumli ngavamkhuilaga, ya, inao, pheomihaira. Pheomihaira. Nali tharmihaora kaji Varivarawui ningkachāng ana ngaraida khaleina wo. Ithum thāda kathālāk khala matheimana nathumwui ningkachāng, nathumwui kathei kakhuiya. Kha iwui theikakhuili kachangkhatta Varivarana aja ithumli morei sāhaida, kapikhaida, nguihaida, kachungkha yonhaidala, Avā Varivara da khaung atam tharan Varivarana pheomingailāk eina ngaraida khalei hi, hina ithumli humble sāngasak jina wo. Maram khiwuivangla kha ithum hi Varivarawui mangāli nganinglaga, yao kahom masāda Varivarawui tui chi shutmiki kaji, Varivarawui kathara hanphut pamli nganingki kaji hi deserve masāmana, khiwuivang khamakhao mikumo sākahai vang. Tui matuili, chukkhamaja̱li, kharing kharakli morei sākahai vang. Ithum thāda miwui mangāli, Varivarawui mangāli mashungda, kala maikalāk eina manganinglengmada. Kha Varivarana pheokhami, chukhami, kala hāngphat kahai atam tharan Varivarana ngavātāmi khangasak chiwui vang eina, iwui thuikahai atamli morei kachungkha leilala, khamakhao kachungkha leilala, Varivarawui mangāli nganingkashap hi ithum kachangkhatta Varivarali masotmilaga, ithum kachangkhatta hiwui vang ringphāki te. Varivarawui pheokhami, Varivarawui chukhami experience masārang kajibing chiya, kachangkhat Varivarawui Vareshi akhawui mirin maringphokrang kho, mahaophokrang kho. Hiwui khangayam matheirang kajibing ya, mirinwui khangayam matheirang kaji mina kaji mamalailo. Atungli cover up sālaga, sākakhaning, phākakhaninga, Pharisees bing, hypocrites bing sākakhaning, ara thāda atungliya miwui favor, miwui ningkachāng chi kachungkha samphangra. Kha alungwui alungli nawuili ringkaphā, alungwui alungli nawuili chingri kahai maleimana. Khangateiva khikhala, alungwui pāna khangatei kho, leikashi ngarābing. Nali ayarli mi kachungkhana chipatlapai. Nawui tui manganāngai sālamalapai. Kha alungwui alungli Varivarana nawui khangasik lei, Varivarana nana tharkhuilaga leida leiakha, chiwui guiltiness chi maleimara. Atungwui kachipat chi lei, khanāli rāzanga kathālala, alung alungli Manglā Katharana pamda leilakha eina tangda nawui Vareshirin chi shaky masāmara, manganukmara. Kha kachangkhatta Varivarawui Manglā Kathara chi nawuili alungli maleithurakha, atungwui pressure li ngacheelaga ithumwui atungwui depress sāda khalei, khanang ngazāda chotda khalei hi chilākte. Nganangrop eina, ngaunrop eina pamda khalei khiwuivang, alungwui alungli nawuili peace of mind maleimana. Khiwuivang khala jiakha, guiltiness na nali control sāda leite, leikashi ngarābing. Ithum Varivarali thangthang ning ngateikhuilaga, ngacheikhuilaga mirin ringda khaleibing chiya moreila sāi. Shini shikonglila, shini shingakarthuiya kaji hi Varivarawui tuina, Varivarawui raona hāngda khalei, ithum mamalaipaimana. Chiwui vang eina ithum kachangkhatta hi saklāk eina khuira. Varivarana morei sālaga ithumwui morei hi Varivarawuili khuikharā atam tharan a mathān jila. Va Varivara, i morei sāhaira. Aya, very good. No. Varivarana ithumwui makaphā makhayā acham maram chi, iya suingaruihai, ina miwui preivali phophāmihaira, ina naola khuitāhaira, sātāhaira, iya mi sākathotna mi khayungmana. Miwui pheisāla lihaira, office wui otla li, hithāda li. Varivarana very good, very good. No. Kha Varivarana kachangkhat ningchāngda khalei khikhala jiakha, nawui makaphā makhayā khamakhao kachungkha leilala, nana unglaga hāngphatlaga, Varivara, i nguihaira, i khalattana kalikhala mararmara, kha be merciful to me. Nawui lumashan khami chi iwui tungli tāshungmilu. Nana khāngkhuimilāklu da Varivarali kapo atam tharan, Varivarana awui mercy extend sākhami chi ningchāng. Awui lumashan khami chi ithumwui tungli heiror khami, ithumli khāngkhui khami, ithumli khāngkhui khami ana ningchāng wo. Chiwui vang eina morei sākahai, morei lungli ngaphumlaga, chotlāk eina pamlaga, na khalatta maringrarthura, i khalatta maokthuirarthura kajibing china Varivarali kharā atam tharan, Varivarana ithumli khāngkhuimiki kajina chi hi mamalai. Micah 7 wui 18 li ithumna Varivarawui lumashan khami, merciful, extend sākhami chi ningchāngngai chi. Ara ithumna Varivarawui pheokhami, pheokhami hi khamatui atam tharan mi kaikhanava, ta Varivarana hiyākha cheap sāda pheomila. Morei vang ning ngateilaga pheomihai, pheomihai jiakha, ithumwui morei kasā hi cheap sāngasakki jihaoda. Moreili paina da khuihaora, arui ning ngateilaga arama pheomihailaga, morei sālaga ning ngateilui. No, Varivarawui tuina thāda pailāk eina khuilu kaji maningmana. Kha, Nawui wuklungli kachukka wuklungli na ning ngateiakha Varivarana pheomira kho jiya Varivarawui tuina hāngdalei de. Ya? Chiwui vang eina Romans 2:4 li, "It is the kindness of God that leads you toward repentance." Varivarawui lumashan khami chiwui manga eina ithumli ning khangatei, mirin khangachei hili thanrai da hāngdalei de. Nawui morei kayākha sālapai, kayākha thuk sālapai, Varivarawuili kazang atam tharan, awui lumashan khami china ithumli mirin ngachei ngasakmira kaji Varivarawui tuina ithumli promise sāhaidalei de. Leikashi ngarābing, aja ithumwui mirinli kayākha hakta morei sāsālala Varivarana ithumli kanmishonra kho. The Lord God is responsible because He offers it abundantly. Chip masāngasakmana, maramva Varivarawui tuina hāngda khalei pava, ina nathumli pheomishonra, pheomishonra. Peterna, amei, thangkhali ivānaoli kayākha pheomira? Pheomishon. 7 times 70 pheomila thangkhali. 490 times pheomilu ji. Countless number. Thāda pheomilu. Nguikahai atam tharan pheomilu, pheomilu. Varivaranala pheomihaoda chi ithumlila tamkhui ngasakngai ji wo. Kha kachangkhatta Varivarawui tui hi, hina hāngda khalei hina ithumli chip sāngasaka kaji maningmakho, kha saklāk eina i nguihaira, i yonhaira kaji ningli theishingkhuilaga ning khangatei atam tharan Varivarana pheomira. Maramva Jishuna cross li thimikahai hi nawui vang, iwui vang thimikahaina. Kala chiwui ashee tākhami hi kayākha sakda sakzangkhat kho, pailāk eina, chip sālāk eina khami maningmakho chi mamalaipai. Nali aja kathāda feel sāngasakli? Nana nguihaira, nana yonhaira da nana theiya, kala nali tandi mira. Nali punish mihaora. Nguikahai, yonkahai chiva nali tandi milāk haora kaji hi na theikahai. Kha thālala nana, ya, nguihaira da ngasotnao akhali, kala avāvali ning khangatei atam tharan, avāva nali pheomihaosi kaja, nawui ningli khi rāzangkhatra do? Leikashi ngarābing, aja Varivarawui tuina Davidwui khararchan hina ithumli phaptāngasakda khalei pava khikhala jiakha, mikumona sākapai morei kachungwui ngachaili David hina apong kachungkha sāko. Shanaoli miwui preivali phophālaga, minamlaga, minamlaga apreivalila ana ungshunghao, agarla sāthathai kaji hi, hikathā morei hili langkhamei maleimakho. Khana church na expel sālaga membership katatda khalei hi, miwui preiva ngapaikhuilaga agarli sāthathaosi kaja, church na ali expel sāhailaga membership mamiluimara. Khana ramli mapamngasakla kasamhao. Hiyākhawui matik kasak morei hi David awunga, Varivarana kapangkhuiya, Varivarawui raona sākte. Kha ana chiwui matik ana ning ngateilaga Varivarali hāngkaphat atam tharan, Varivara aniwui relationship chi ana restore sāmi kajina. Ning mangateiranglakha eina tangdawui alungli ana khānglaga kazat chi chot kachangkhat kaji kho. Varivarawui eina yamtui kahai, Varivarawui eina ithumna matui kahai atam tharan, guiltiness kala chiwui khangashei chi ana khi hāngla jiakha, ya, kuitungli pāngthei khaleina, kashiren thāda. Kala Varivarawui malung kavāt malāthing chi iwui phasāli kapsilaga rāzang kahai thāda feel sāi. Mei kachui thāda shairanrala katheng, shairanra kakao shokki da hānglei de. Kha pheomi kajina wo. Relationship chi Varivarana restore sāmi kajina wo. Kachithāhaoda pailāk eina khuilaga thāda tāhaola no. Davidwui mirinli, anaongarāwui mirinli khangashei kachungkha samphanga. Miwui preivali phophāmi kahai. Awui nao eina, awui naongalāva eina naomayarawui ngachaili phophā kaji. Minam kahai. Anaomayarana ali sāthatda ngahomda, ngahomsang kaji experience kachungkha samphangde. Shimkhurli chiwui kumhei drama va leilākde. Kathālala, Varivarāwui relationship chi restore sākhami atam tharan, chili hailei kajina wo. Ajanali ili ningrakta khoktarak ngasakta, mathāda mapikhui ngasakla leida leiakha, Proho, i khilākla, iwuili khi yonlākla kaji ithum. Na morei masāmana, i morei masāmana chi mahānglu. Nawui morei chi thumkahai. Nana karan kathum vānikhala matheimana. Karan kathum vānikhala matheimana. Kha ithumna thakmeida hanungakha phākhameina kaji mamalaimana. Chiwui vang ithum achiva kachangkhatta, thāda mibingwui vangla seihā sāmira, athang ithum prayer point kachungkha sāmihaira. Hili saklāk eina kazāt ringshungda ot sāda khaleibing, sheba sāmida khaleibing, shim ungkahai journey li zatda khaleibing vang sāmida lei. Kala ari sangli ngahān ngachonda khalei, supply kashak kazang rāmida khalei, ithum katonga hili pamthui kahaibing vangla ithum seihā sāmida lei. Kha at the end of the day, chikathā seihā sākhami chimang chiva atungwui akore kho. Kha Varivarāna ningkachāngva aja ithumwui wuklungli broken heart and contrite spirit. Ithumwui wuklung hi sharkhailaga, Varivarā, i kali nguili, i kali yonli kaji hi, athang Nathan marānna Davidwuili khuikharā atam tharan, hāngphatlaga wuklung sharkhailaga Varivarāli ning khangatei chi, chi important sākho. Kum 20 kahai sālapai, 30 kahai sālapai, kum 5wui mangāli nana morei sākahaili sālapai. Arui nana moreili kharing sā sālapai. Ning mangateila leida leiakha, Varivarāwuili tharkakhui mirin kaji hi ithum saikorali Varivarāna aja hoda leida leide. Chang chiwui vang eina, nawuili morei leida leiakha, nawuili morei leida leiakha, kala aruila nana struggle sāda leiakha, chi ithum thaklāk eina ning ngateikhuisa. Aja ning ngateikhuilaga tharkakhui, mashungkakhui atam ngasāra. Nawui wuklungli khi leikhala matheimana, Varivarāna nali chi tharkhui ngasakngaida khalei. Khangatei khikha maningmana, khangatei khikha maningmana, kha Varivarāna hāngda khalei pava, nawui wuklungli nana thumda khalei morei chi, nana thumda khalei mili mahānglengla pamda khalei, na khalattala tharkhuilaga maleirang kajilaga, mina matuida chiwui khararchan topic chi na rāzanghaiakha nali manganāngai kaji. Chiwui topic rāzang khaleoda nali ningrak kaji. Chiwui topic rāzang khaleoda na hi ngachee kaji. Oh, chiwui area chili Varivarāna nali mashungkhui ngasakngaida khalei chi mamalaipai. Varivarāwui call hi ithum leikashi eina ithum ngahānkāsa. Varivarāna ithumli matuilu. Seihā sāsa. Varivarā, narao ithum makhi khamathukmana. Aja nana ithumli hoda khalei hiya, rālu, morei kharitda kaphungbing. Nathumwui wuklungli chotlaga china ningrak ngasakta hiran kachotda nathum yāmzat haira te. Nathumna ngasheilaga chotlaga phungda khalei, sharanna tāda khalei chi ina ningkachāng maningmana. Kachangkhatta iwuili rālu, ina tharmira kho. Iwuili rākha ina kachangkhatta nathumli mashungmilākra kho. Yanglu, iwui rao Davidli ina pheokhami, ina tharkhami, ngavengkong kahai, mirin thāda kachangkhatta ngavāta kahai chiwui experience ithum katongali samphang ngasakngaida Varivarāna hoda leite, nalila holākda leite. Khiwui morei do, likahai leila, phaphā kahai leila, maningakha mili chipat kahai, maningakha nao sātāhaida thingasak kahai, mili thikhavai nana hāngsanglaga konglui kahai leila, khi morei khala. Maybe it's a small, very small sin. Kha china nali ningrak ngasaklaga, chot ngasaklaga, Varivarāwui nana nani mangasikpaimada tālāk eina leida leiakha, Varivarāna hoda lei kho. Unglu, unglu, ina aja nali kachangkhatta tharmathengmira. Ngavengkong kahai chi Varivarāna ithumli ningchāngda leite. Chieina leikashiya sotnaobing, nganāda khalei ithumwui ngachaili kachikathāna aruila kachangkhatta Varivarāli i hāngphatngai, Varivarāli kachangkhatta ning ngateingai kaji leida leila. Nawui kathuk wuklungli Varivarāli nana ngahānkālaga, Proho, i hiwui vang ning ngateihaora kaji hi Davidna ngahānkā, ngahānkakā da ngahānkālu. Yes, Varivarāli ningshiya. Varivarā, nawui naongarābing commitment khuikahaibingli kachangkhatta nana matuimilāklu, ngavengkong kahai ngavā katā samphang ngasakmilāklu. Ina sāki kaji maningmana kha Proho nawui tuina hāngkahai promise mangapatmana. Arui pungchang ilila i nguihaira, i yonhaira, i hāngphat haora. I ning ngateihaora, ngavātālaga nawui mangāli hāngphatkhui kahai leiakha, commitment khuikahai leiakha nana kachangkhat ngahānkāmida, Varivara, morei chiwui nana khalāmilāklu, chingri eina ngasāmkhuilāklu kaji ithumwui seihāna. Ningshishihaira, ithumwui khokharum chingri eina kupsang khangasakwui vang. Hithāda ithum nawui tui nganāngarumlaga, makazipranglakha eina thuitangda, Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avā Varivarawui leikashi kala Manglā Katharawui yur khami ngasokhami chi, arui eina thuilaga tangleimachingranu. Amen.